Tere! Mina olen Mari-Liina Terna ja ma tulen Põlvast. Tulen teile rääkima, kui meeldiv koostöö on meil olnud lätlastega Madona piirkonnast. Meil oli 2-aastane kogemus, kus meie noored ja turismiettevõtjad käisid üksteisel külas ja õppisid väga palju üksteiselt. Tahan teile öelda, kindlasti tehke rohkem koostööd lätlastega. Seal on väga palju õppida nii neilt kui neil meilt. Aitäh!